Çocuklar, ice cream. Hadi kızlar, dondurma yemeye gidelim o zaman. Hadi. Dondurmacı abla. Merhaba kızlar. Dondurma yer misiniz? Evet, çok isteriz. Tamam kızlar. Kaç top istiyorsunuz? Sen kaç top Bir. Yaprak sen kaç top istiyorsun? Dondurmacı abla. Efendim. Peki, böyle. Şimdi efendim. Böyle kaç tane şey var? Şimdi sadece böğürtlen. Evet, birinci topumuz. Kim istiyor? Bana. Tamam, ikinci top geliyor. Bekle bakalım. Ve... Kocaman olsun bana. Kocaman. Al bakalım. Yanına bir şey Böğürtlenli de diyeceğim. çok güzel olur. Efendim. Ben size havuç koysanız olur mu? Havuçlu mu seviyorsun sen? Ben de yapayım. Siz de brokoli mi istiyorsunuz? Tamam o zaman al bakalım. Sana havuçlu, size de brokoli. Dur, önce havuç. Evet, havuçlu. Bana da brokoli. Sana da brokoli. Ben brokoli yiyeceğim. Ağaç oldu. Brokoli yiyebilir miyim? Evet. Afiyet olsun kızlar. Brokoli ve havuç sağlığa çok yararlıdır. Çok faydalıdır. Afiyet olsun. Havuç ye. Evet, ben artık gidiyorum. Başka çocuklara da dondurma dağıtmam gerekiyor. Tamam mı? Tamam. Ice cream. Ice cream. Hoşçakalın kızlar. Afiyet olsun. Bay bay. Görüşürüz. Yine gelin, tamam mı? Tamam. Bay bay. Ice cream.